A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jaaix. Jaaix jiex nyei zingh nyei se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc nqorngv. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Waac maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hoqc haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv zuiz haih gorngv cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv yietc cin hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gauh ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc-nzunc mbui gorngv meih. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo nzuonx daaih buangh doic ih hnoi naaiv orqc. Yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh doic nor, ih zanc yie mv gorngv wuov benx leiz-baaix faam, weic zuqc zieqv duqv gorngv se mienh muoz-doic saauv nyei hnoi mv fih hnangv. Maaih deix saauv yiem wuov nqa'haav leiz-baaix hnoi wuov benx wuov leiz-baaix yietv, se gorngv hnangv nor saauv nor ih hnoi benx leiz-baaix faam orqc. Mv baac maaih deix baav nyei guoqv mienh muoz-doic ninh mbuo saauv leiz-baaix hnoi benx wuov leiz-baaix yietv nor, hnangv naaiv nor ih hnoi benx leiz-baaix feix orqc. Nor hnangv naaic nor, gorngv yie gorngv leiz-baaix faam nor yaac ganh norm guoqv yaac haiz mv doix mbuo nyei nyaac yiem wuov jaax-zei guoqv wuov orqc. Mv baac se gorngv yie gorngv leiz-baaix feix nor, Taiv deic yaac hnamv daaih gorngv, ov, liuz zanc ih hnoi mv zeiz leiz-baaix feix oc. Nor naaic se mv longc jienv orqc. Haaix norm hnoi leiz-baaix faam fai leiz-baaix feix mv longc jienv, mv baac dongh wuov longc jienv nyei se mbuo maaih qangx duqv daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor yie gengh nyei a'hneiv haic, yaac benx norm ziangh hoc yaac haiz longx haic nyei ziangh hoc. Haaix zanc duqv daaih caux mienh muoz-doic gorngv Ziouv nyei waac, yaac gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac se benx zien nyei jauv. Zien nyei jauv mbuo zuqc hiuv. Kungx maaih Ziouv Yesu ninh gorngv se ninh se benx zien leiz. Se gorngv mbuo gan dorngc ganh nyungc leiz nor, gengh nyei guangc ziangh hoc haic, ndortv maengc hnangv. Nor orqc, Ziouv nyei Ging-Sou, buonv-buonv Ging-Sou se gengh nyei longc jienv haic. Se ih zanc nor mbuo lomh nzoih mangc wuov Maako Sou orqc, wuov nzunc hnoi wuov mbuo duqv gorngv ziangx da'feix wuov zaang wuov. Ziouv nyei sai-gorx caux Ziouv Yesu orqc, yiem wuov nzangv wuov maaih domh nziaaux daaih wuov orqc, wuom bieqc wuov nzangv wuov mbuo duqv gorngv taux deix jauv. Ziouv nyei sai-gorx ninh mbuo zuqc seix fai zuqc saaix, ninh mbuo duqv hoqc, ninh mbuo duqv hiuv Ziouv nyei waac mi'aqv. Mv baac ninh mbuo zuqc buangh nor, ninh mbuo buangh nor, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux nor, ninh mbuo gengh nyei gamh nziex haic nor, mbuo duqv haiz mi'aqv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo muangx, mbuo hoqc hiuv benx wuonh zaang, mv baac dorh mingh longc nor aengx benx haaix nyungc mi'aqv. Dorh mingh longc naaiv gengh nyei longc jienv haic. Ziouv Yesu gorngv orqc, se gorngv mbuo muangx liuz mbuo dorh mingh longc nor, se beiv hnangv mbuo zoux biauv yiem wuov gu'nguaaic la'bieiv nor, orqc, maiv gunv maaih loc daaih guaatv, maaih nziaaux daaih buonc yaac maiv mbaang mbuo nyei maengc souv duqv wuonv nor orqc. Hnangv naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv nzengc Zingh Ging-Sou mv baac mv dorh daaih longc nor se maiv tengx haaix nyungc mbuo. Mbuo haih mingh njaaux ganh dauh duqv, njaaux liuz ninh mbuo ei jienv zoux se longx haic, haih tengx ninh mbuo mv baac mv tengx mbuo. Hnangv naaic orqc, mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv mienh muoz-doic, yie oix orn mbuo nyei hnyouv nzunc-nzunc orqc, dorh Ging-Sou daaih lomh nzoih koi mangc, doqc jienv mingh, yie gorngv jienv mingh, mbuo mangc jienv mingh. Se gorngv yie gorngv dorngc, se bouc gorngv dorngc meih mbuo zuqc mbuox yie orqc, fai maaih deix mbuo buatc, o, naaiv yie aengx buatc gorngv Ziouv nyei Singx Lingh njaaux yie ganh nyungc duqv ganh nyungc nor fiev daaih bun yie, mbuox yie, yie yaac haih duqv oc ganh wuov mienh muoz-doic. Weic zuqc orqc, mbuo nyei wuov fin-saeng naaic se wuov benx wuov Singx Lingh orqc. Singx Lingh ganh hnangv haih porv mengh bun mbuo duqv bieqc hnyouv. Singx Lingh bun mbuo buatc nyei mv fih hnangv. Singx Lingh bun mbuo hoqc mv dauh buatc mv nyungc hoqc mv nyungc, liuz ganh dauh aengx buatc aengx hoqc ganh nyungc. Naaiv aqv nor Ziouv Tin-Hungh bun mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih laanh ceix laanh. Se gorngv mbuo hiuv nzengc bieqc hnyouv nzengc, mbuo mv laanh mv qiemx laanh aqv, yietc dauh yiem yietc dauh nyei, mv baac naaiv se mv zeiz benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix orqc. Hnangv nor nor, ih hnoi mbuo mangc naaiv wuov Maako Sou orqc, da'5 zaang, mbuo doqc yiem da'1 mingh taux 13 ndaangc orqc. Naaiv da'1 naaiv gorngv, Yesu caux ninh nyei sai-gorx jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn taux Ge^laa^saa Deic. Yesu cuotv nzangv wuov zanc, maaih laanh mienh yiem wuov zouv-gemh cuotv daaih buangh zuqc ninh. Naaiv laanh mienh maaih hieh guaiv mienv yiem ninh nyei sin. Ziex nzunc mienh longc hlieqv-limc ndoh jienv buoz, hlieqv-kou kou jienv zaux, mv baac maiv maaih haaix dauh haih ndoh duqv jienv. Limc ninh cutv dangx nzengc, hlieqv-kou yaac wuotv nauv nzengc. Maiv maaih haaix dauh maaih qaqv gaux borngz duqv ninh. Ninh yiem wuov zouv-gemh yaac yiem mbong, lungh hnoi lungh muonz heuc jienv jiex naaiv jiex wuov, yaac zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Wuov laanh mienh corc yiem go nyei. Ninh buatc Yesu ziouc tiuv jienv mingh taux Yesu nyei nza'hmien gueic njiec baaix. Ninh njiec qaqv heuc qiex mbui nyei, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih yiem naaiv zoux haaix nyungc? Yie ziangv jienv Tin-Hungh tov meih maiv dungx ceix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, weic zuqc Yesu mbuox liuz ninh, Hieh guaiv mienv aah! Cuotv naaiv laanh mienh daaih maah! Da'9, Yesu ziouc naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Yie nyei mbuox heuc Guanh, weic zuqc yie mbuo maaih camv haic. Ninh qaqv tov Yesu maiv dungx zunh ninh cuotv naaiv norm deic-jaaix. Maaih hietc domh guanh dungz yiem wuov jiex mbaaix lorz nyanc. Mienv ziouc tov Yesu, Bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz maah! Yesu ziouc koi nzuih ninh mbuo. Hieh guaiv mienv ziouc cuotv wuov laanh mienh, aengx bieqc dungz mi'aqv. Wuov guanh dungz leih maiv go 2000 dauh, ziouc tiuv njiec kamx ndortv koiv-dorn daic nzengc mi'aqv. Dongh wuov mbuo oix lomh nzoih nyei mangc yiem da'1 mingh taux 13 naaiv, mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh porv mengh Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu duqv hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan nyei gong. Nor Ziouv aac, zinh ndaangc yie mbuo Iu-Mienh ong-taaix-ngaeqv, yie mbuo zuqc mienv gunv jienv kouv haic. Yie mbuo yaac mv hiuv. Mv baac ih zanc yie mbuo laengz zingh Ziouv weic Ziouv korv-lienh. Maaih mienh faan Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, maaih mienh dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih taux yie mbuo. Nor Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo aengx duqv buatc hoqc hiuv deix gorngv mienv se hnangv haaix nor, liuz bun yie mbuo haih aengx mingh mbuox yie mbuo mienh muoz-doic corc maaih camv haic yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie, bun yie mbuo bieqc hnyouv, zien-zien nyei bieqc hnyouv, liuz tengx yie mbuo yiem wuonv Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv dungx bun Saadaan daaih nduov yie mbuo, aengx nzuonx ninh benx ninh nyei nouh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv gengh nyei longx haic bun yie mbuo. Ziouv liouh jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih duqv buatc, haih duqv hoqc. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv dapv buangv nzengc Ziouv nyei waac, yaac maaih hnyouv buangv hnyouv nyei ei jienv zoux Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, ih hnoi bun mbuo hiuv duqv zieqv duqv gorngv hieh guaiv mienv se hnangv haaix nor. Hieh guaiv mienv benx Ziouv nyei win-wangv, mbuo nyei win-wangv. Hnangv naaiv nor mbuo gengh nyei qiemx zuqc hiuv duqv mbuo nyei win-wangv. Se gorngv mbuo zieqv maiv duqv mbuo win-wangv naaic, mbuo mv haih hnangv haaix nor borngz duqv. Mbuo yaac aengx zieqv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor haih maaih qaqv borngz ninh duqv. Naaiv mbuo buatc gorngv se mv dauh hieh guaiv mienv ninh hnangv haaix nor. Hieh guaiv mienv ninh se maaih qaqv nyei. Ninh bangc naaiv dauh mienh nyei sin, yiem mienh nyei sin nor. Orqc, mbuo buatc gorngv hieh guaiv mienv naaic, ninh se benx wuov lingh wuonh mbuo mangc mv buatc. Ninh oix daaih zoux hoic mienh fai oix caux mienh gorngv waac nor, ninh oix zuqc bieqc saeng-kuv hnangv zinh ndaangc yiem wuov tin deic douh wuov, mbuo buatc gorngv se ninh longc naang, ninh bieqc wuov naang daaih caux wuov Ewaa gorngv waac. Nor ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv se ninh bieqc yiem wuov baamh mienh. Ziouv Yesu ninh njiec daaih naaiv baamh gen daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh benx dauh baamh mienh. Ninh mv zeiz gorngv ninh bangc dauh baamh mienh nyei sin, mv baac ninh ganh maaih ninh ganh nyei. Nor hieh guaiv mienv maiv haih maaih hnangv naaic. Weic naaiv orqc, ninh bieqc yiem naaiv dauh mienh nyei maengc, maiv maaih haaix dauh maaih qaqv haih borngz duqv ninh. Ninh mbuo zorqv wuov liepc limc ndoh jienv buoz, liepc kou kou jienv zaux, mv baac mv dauh mienh ninh henv haic. Se mv zeiz mv dauh mienh, mv baac ninh henv nyei, maaih qaqv nyei. Naaiv se wuov hieh guaiv mienv nyei qaqv yiem ninh daaih. Orqc, se gorngv hieh guaiv mienv mv bangc mv dauh mienh, mv bieqc yiem naaiv dauh mienh nor, ninh mv haih zoux naaiv deix jauv. Ninh ziouc oix zuqc bangc mv dauh mienh nyei buoz, ninh cingx daaih haih zoux duqv. Naaiv aqv nor ninh haih wuotv limc nauv nzengc, limc dongh wuov ndoh jienv ninh nyei buoz, hieh kou kou jienv ninh zaux naaiv, ninh haih wuotv dangx nzengc. Pou-tong mienh mv haih nor zoux, zeiz nyei fai? Liuz ninh gunv jienv dauh mienh nyei maengc, dauh mienh mv haih haaix nor zoux, oix zuqc ei jienv ninh zoux nzengc. Naaiv hieh guaiv mienv bieqc daaih longc ninh nyei sin zoux naaiv. Nor mv dauh mienh gengh nyei kouv haic. Mbuo buatc nor se gorngv mienv gunv jienv mbuo naaic gengh nyei kouv haic, mbuo nyei maengc kouv haic. Ninh oix zuqc hnangv nor, ninh mingh yiem wuov zouv-gemh. Zouv-gemh naaic zinh ndaangc naaic wuov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo dorh wuov sei mingh biopv, dorh sei mingh zangx jienv yiem wuov zouv-gemh. Yiem naaic zouv-gemh liuz, mv dauh mienh ninh zuqc yiem wuov mbong, oix zuqc yiem lengh nyei caux mienh. Ninh mv haih caux wuov mienh yiem. Ninh hnangv nor lungh hnoi lungh muonz zanc heuc jienv jiex naaiv jiex wuov nyei, yaac zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Naaiv dauh hieh guaiv mienv hnangv nor hoic naaiv dauh mienh, ninh gengh nyei kouv haic. Ninh oix zuqc yiem lengh nyei. Maiv daan naaiv, ninh hnangv nor heuc jienv jiex wuov jiex naaiv fai junh jienv yiem gengh kouv haic. Nor naaiv aqv nor mienh muoz-doic, mbuo buatc fangx orqc, mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv njoux, maaih hnoi wuov, mbuo daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, mbuo duqv caux Ziouv yiem, mbuo gengh nyei njien-youh haic. Mbuo mv zuqc maaih baengc daaih hoic mbuo, weic zuqc yiem tin-dorngh caux Zaangc Diex. Mv baac se gorngv haaix dauh mv maaih Ziouv Tin-Hungh nor aqv, naaic dauh mienh oix zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc, yiem caux wuov hieh guaiv mienv, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx bun hieh guaiv mienv. Mv baac weic zuqc naaic dauh mienh ginv gan wuov hieh guaiv mienv, ginv bun hieh guaiv mienv dorh ninh. Naaiv dauh ninh maiv yietc buonc baengh orn, lungh hnoi lungh muonz zanc yaac heuc jienv yiem, njunh jienv yiem. Nor orqc, weic deic nyuoqc mbuo hiuv nyei gorngv, maiv yietc buonc baengh orn, njunh jienv yiem, zuqc douz buov jienv. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yiem dangh baan hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic yietc liuz nyei yiem. Se gorngv mbuo maiv yiem wuov tin-dorngh, mbuo yiem wuov deic nyuoqc maaih i norm dorngx hnangv. Mv baac mbuo haih mingh yiem tin-dorngh duqv, haih mingh caux Ziouv yiem duqv, mbuo zuqc sienx kaux Ziouv, mbuo zuqc bun Ziouv dorh mbuo nyei maengc, bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv hieh guaiv mienv ninh longc wuov dauh mienh zorqv la'bieiv daaih guetv ninh ganh nyei sin. Naaiv gengh nyei hnangv haaix nor mun haic nyei orqc. Hieh guaiv mienv ninh daaih hoic mienh, hoic mienh nyei sin mun, hoic mienh nyei hnyouv mun. Naaiv aqv, ninh nyei gong hnangv nor orqc, hoic mienh nyei sin, hoic mienh nyei hnyouv. Liuz maaih deix mienh orqc, mbuo buatc gorngv ziex dauh naaic mbuo hoic ninh mbuo ganh daic, nyanc ndie daic, diev duqv. Naaiv se benx wuov Saadaan fai benx hieh guaiv mienv nyei gong, oix hoic ninh, hoic ninh caux daic, daic liuz nor ninh mv maaih qangx duqv njoux aqv. Naaiv yiem naaiv da'luoqc gorngv se, wuov laanh mienh wuov corc yiem go nyei, ninh buatc Ziouv Yesu, ninh za'naaic tiux jienv mingh Ziouv nyei nza'hmien yaac gueic njiec baaix. gueic njiec baaix, mv zeiz gorngv ninh ceng Ziouv fai gamh nziex Ziouv fai, mv baac ninh zoux haaix nyungc? Ninh daaih gueic njiec baaix, ninh nauc-nauc nyei. Ging-Sou gorngv oc, gorngv se wuov da'cietv gorngv se ninh njiec qaqv nyei heuc qiex mbui nyei. Ninh gorngv haaix nor, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn Yesu aah! Meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo buatc yietc nyungc se Saadaan ninh hiuv duqv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Yaagorpc Sou yaac gorngv nyei, gorngv Ziouv Yesu se zoux haaix dauh. Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv ninh gorngv yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh maaih ziex dauh Ziouv, maaih ziex dauh yiem naaiv baamh gen naaiv mienh buoqc zaangc ninh mbuo nyei ziouv, ninh mbuo nyei zienh, ninh mbuo yaac heuc Tin-Hungh naaic. Mv baac dongh wuov zien nyei Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei Hungh maanc hungh se benx wuov Ziouv Tin-Hungh aqv. Weic haaix diuc hieh kuaaiv mienv hiuv? Mbuo hiuv nyei Lucifer, naaiv deix hieh kuaaiv mienv naaiv zinh ndaangc ninh mbuo fu-sux jiex Ziouv, yiem caux Ziouv, mv baac weic ninh mbuo maaih hnyouv ceng-hlo, ninh mbuo oix maaih ninh mbuo ganh nyei guoqv, ninh mbuo oix gunv ninh mbuo nyei guoqv, dongh wuov zoux ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv wuov. Weic naaiv aqv, ninh mbuo duqv yiem caux Ziouv jiex, ninh mbuo hiuv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh. Ziouv Yesu benx Ziouv. Ziouv Yesu za'gengh nyei hnamv haic mbuo. Ninh oix daaih njoux mbuo weic Aa^ndam Ewaa maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh leih Ziouv mingh, mbuo maiv haih duqv caux Ziouv yiem. Hnangv naaiv, Ziouv Tin-Hungh daav za'eix se bun Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen benx dauh baamh mienh. Hnangv jiex yie gorngv orqc, Ziouv Yesu ninh mv qiemx zuqc gorngv bieqc wuov dauh nyei sin mingh, mv baac ninh ganh maaih ninh nyei sin nyei, mv baac naaiv hieh kuaaiv mienv zieqv duqv nyei gorngv, wuov se Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen, maaih ziex dauh kungx sienx gorngv se Ziouv Yesu se benx dauh fin-saeng njaaux leiz nyei mienh, longx haic, ih jaax hnoi yaac camv haic. Maaih mienh hnangv nor sienx. Yie gorngv taux Ziouv Yesu naaic, ninh gorngv, O, fih hnangv nyei, hnangv ganh dauh douc waac mienh wuov. Ging-Sou yaac maaih douc waac mienh camv gorx aqv. Benx dauh pou-tong mienh hnangv wuov Yo^han Jiex Leiz nyei wuom, I^saa^yaa, Ye^le^mi ziex dauh nyei. Ganh nyungc sienx nor ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei douc waac nyei mienh. Gorngv mbuo gorngv nor ninh mbuo daaih buatc gorngv Ziouv Yesu fih hnangv nzengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo mv sienx gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv, benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn nor, mbuo oix zuqc sienx aqv. Weic zuqc mienv ninh ganh gorngv, ninh ganh nyiemc cuotv daaih, weic zuqc mbuo hiuv nyei gorngv mienv zinh ndaangc caux Ziouv yiem. Mienv ninh hiuv duqv, ninh gorngv se, Meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Weic haaix diuc? Ninh hiuv nyei ninh nyei maengc hnangv nor, nqa'haav laai ninh nyei maengc ninh maiv haih duqv caux Ziouv yiem aqv. Ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Mienv, hieh guaiv mienv ninh benx lingh wuonh, ninh maiv haih maaih qangx goiv hnyouv sienx Ziouv aqv. Fih hnangv mbuo, se gorngv mbuo yietv daic mingh, mbuo mv maaih mbuo nyei sin, mbuo yaac mv haih daaih aengx bieqc daaih benx saeng-kuv. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx gorngv, ndongc hnoi mbuo aengx corc saeng benx saeng-kuv, aengx daaux nqaang nzuonx daaih, njungx cuotv daaih, zoux longx nor duqv benx butv-zoih mienh, zoux waaic nor duqv benx wuov mienh jomc mienh fai maaih deix benx wuov mienh mbai mienh. Hnangv nor orqc, ninh mbuo zuqc zoux longx nyei weic da'nyeic norm seix ninh mbuo aengx nzuonx daaih. Mv baac zien-zien nor Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo mv haih hnangv nor aqv. Mbuo maaih nduqc norm seix hnangv, duqv mbuo nyei sin hnangv. Liuz zanc maaih liuz zanc ganh nyei sin, meih maaih meih nyei sin. Se gorngv meih yietv dangx qiex hnoi, meih mv duqv gan Ziouv, yie mv duqv gan Ziouv, zaih zinh ndaangc aqv, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv aqv. Hnangv naaiv hieh guaiv mienv nor, ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh yaac hiuv duqv gorngv se ninh nyei ziangh hoc haaix zanc taux. Se gorngv mbuo mangc wuov, yiem wuov Laauc Yaangh Sou wuov orqc, nqa'haav hingv wuov nor, Ziouv Yesu aengx daaih zipv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh daaih dingc mienh nyei zuiz, dongh wuov mv sienx Ziouv wuov, zuqc caux wuov hieh guaiv mienv yiem. Nor mienh muoz-doic, hieh guaiv mienv ninh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh se benx haaix dauh. Ninh hiuv duqv ninh nyei maengc se orqc nqa'haav hingv hnangv haaix nor. Mbuo ni, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor nyei fai? Maaih deix gorngv, O, wuov ndaangc nyei maengc daic mingh naaic mv hiuv, haaix dauh maaih dauh hiuv gorngv hnangv haaix nor lorqc. Mbuo mv zuqc guangc ziangh hoc gorngv deix jauv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou mbuo hiuv nyei orqc, haaix dauh sienx Ziouv, ninh nyei lingh wuonh ziouc duqv njoux. Naaiv ninh mbuox Ziouv gorngv se, Meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Yie ziangh jienv Tin-Hungh, tov meih maiv dungx zeix yie. Mbuo buatc hieh guaiv mienv fai Saadaan, ninh maaih qaqv, ninh haih hoic mienh dongh wuov maiv maaih Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc, mv duqv sienx Ziouv nyei mienh wuov, Naaiv ninh haih hoic naaiv deix duqv, ninh haih gunv naaiv deix, ninh maaih qaqv. Mv baac mbuo buatc haaix nyungc se Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv gauh henv jiex ninh. Weic haaix diuc? Weic zuqc zinh ndaangc ninh benx fin-mienh fu-sux Ziouv Tin-Hungh, ninh se benx dauh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh zeix ninh cuotv daaih. Nor ninh nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh haih mietc ninh haaix norm ziangh hoc yaac duqv, mv baac ih zanc mv gaengh taux ninh ziangh hoc. Nor mv gaengh taux ninh ziangh hoc, ninh hiuv hnangv nor ninh mbuox Ziouv gorngv se, Meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo aengx buatc yietc nyungc se naaiv aqv, hieh guaiv mienv se benx Ziouv Tin-Hungh win-wangv. Ninh mv oix maaih buonc haaix nyungc caux Ziouv. Ninh yaac hiuv nyei gorngv se Ziouv se benx ninh win-wangv, Ziouv hingh jiex ninh, ninh hiuv nyei. Orqc, ninh mv haih maaih qaqv borngz duqv Ziouv hingh. Hnangv naaiv ninh yaac ziangh jienv Tin-Hungh, Tov meih maiv dungx zeix yie. Nor ninh tov jienv Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx. Ninh haih tov nyei. Orqc, ninh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv Zaangc Diex nyei hnangv. Yie gorngv daaih wuov orqc, zinh ndaangc ninh caux Ziouv yiem jiex. Dongh ninh gorngv se, Tov maiv dungx zeix yie. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc orqc, Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv se, Hieh guaiv mienv aah! Cuotv naaiv laanh mienh daaih maah! Naaiv orqc, hieh guaiv mienv se mbuox Ziouv gorngv, Maiv dungx zeix yie oc. Maiv gaengh taux ziangh hoc yie cuotv dauh mingh, yie mingh yiem haaix ndau? Yiem naaiv da'juov Ging-Sou gorngv se, Ziouv Yesu ziouc naaic gaax dauh hieh guaiv mienv naaiv gorngv se, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau gorngv, Yie nyei mbuox se heuc Guanh, weic zuqc yie mbuo maaih camv haic. Mienh muoz-doic, mienv ninh maaih ninh nyei hungh yaac ninh aengx maaih ninh nyei guanh, ninh nyei gong hnoi-hnoi nyei oix mietc mienh, oix hoic maengc hnangv. Ninh maaih camv haic, ninh mv daan gorngv yiem wuov mbong hnangv. Mbuo mingh taux Taiv deic nor, mbuo buatc miuc-biauv yiem mbong hlang gauh aqv, fai ganh norm guoqv yaac fih hnangv. Loz-ngaengc waac wuov mbuo buatc gorngv se dongh wuov Fi^li^saa^die Janx ganh fingx mienh, mv zeiz I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh mbuo mingh mbong zaangc, buoqc zaangc wuov ninh mbuo nyei zienh yiem wuov mbong. Naaiv mbuo yaac buatc gorngv se zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh wuov mbuox wuov Apc^laa^ham orqc, ninh mingh buov ziec ninh nyei dorn yiem wuov jiex mbong. Liuz mbuo yaac buatc gorngv se wuov Mose hnangv haaix nor, Mose faaux wuov guaax mbong mingh, ninh mingh buangh Ziouv yiem wuov mbong. Saadaan ninh kungx zuotc jienv Ziouv zoux hnangv. Haaix nyungc yaac ninh zuotc jienv Ziouv zoux. Saadaan naaic ninh gunv mienh longc wuov njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, daaih nduov Ziouv nyei mienh naaic, ninh daaih ninh hnangv nor jiez gorn ninh gorngv longx nyei. Ninh gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx nyei nduov mienh. Mienh gorngv, O, buatc wuov dauh gengh nyei njaaux daaih longx haic, njaaux daaih horpc nyei hnyouv haic. Mv mangc Ging-Sou nor za'naaic gan jienv ninh mingh mi'aqv. Nor Saadaan ninh hiuv duqv za'eix hnangv haaix nor haih nduov duqv mienh, weic zuqc mbuo dauh dauh naaiv mbuo maaih hnyouv oix lorz Ziouv. Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo cuotv daaih maaih hnyouv weic lorz Ziouv, weic ceng Ziouv, weic baaix zaangc Ziouv. Nor aqv, Saadaan ninh hiuv duqv mv deix jauv ninh hiuv longx nyei. Ninh daaih oix daaih caangv mbuo nor, ninh zoux daaih hnangv Ziouv nor, ninh zoux ziex nyungc zuotc Ziouv zoux daaih. Maiv gunv mbuo mingh mangc wuov zoux sai nyei mienh lui-houx naaic daaih aav lamh deix fih hnangv zinh ndaangc wuov Aalon mbuo yiem wuov loz-ngaengc waac wuov ninh mbuo nyei lui-houx naaic, Ziouv mbuox ziangx gorngv ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, hietc kang hietc kang nyei, benx yietv benx nyeic nyei hnangv nor zoux. Naaiv aqv, nor mienh muoz-doic mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo za'naaic haih piatv zien nyei leiz mingh orqc. Naaiv oix hieh guaiv mienv naaiv hnangv nor yiem da'ziepc gorngv se ninh yaac aengx qaqv tov Yesu gorngv maiv dungx zunh ninh cuotv naaiv norm deic-jaaix. Ninh oix corc yiem naaiv deic-jaaix oix hoic mienh nyei maengc. Nor ninh mbuox Ziouv oc gorngv se, Meih zunc yie cuotv naaiv laanh mienh nyei maengc, yie mv maaih dorngx yiem, yie qiemx zuqc sin yiem. Ninh hnangv nor ninh tov Ziouv Yesu mingh yiem wuov dungz. Jangx gorngv taux gorngv se Saadaan ninh mv haih ganh maaih ninh nyei buonv-sin. Naaiv oc ninh zuqc qiemx zuqc bangc yiem saeng-kuv. Naaiv hieh guaiv mienv ninh tov bieqc wuov dungz, dungz hieh guanh maaih mbu'ziex dauh? 2000 dauh nor. 2000 dauh dungz ga'naaiv oc, 2000 dauh mienv fai hieh guaiv mienv yiem jienv naaiv laanh mienh, gunv jienv naaiv laanh mienh, ninh cingx daaih maaih qaqv ndongc naaiv henv. Nor ih zanc naaiv ninh tov bieqc wuov dungz 2000 dauh liuz, Ging-Sou nqa'haav naaiv gorngv se, Ziouv Yesu ziouc nqoi nzuih ninh mbuox dongh ninh mbuo tov bieqc dungz wuov, hieh guaiv mienv ziouc cuotv wuov laanh mienh aengx bieqc dungz mi'aqv. Bieqc liuz hnangv haaix nor? Ging-Sou yaac gorngv jienv gorngv wuov guanh dungz leih maiv go 2000 dauh wuov, za'naaic tiux njiec kamx ndortv koi dorn daic nzengc mi'aqv. Jangx ninh hoic wuov dauh mienh nyei maengc hnangv daic. Mv nzunc hnoi naaic ninh daaih naaiv tov Ziouv orqc, hoic naaiv deix dungz daic. Weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh bun naaiv deix dungz daic? Mbuo hnangv haaix nor hnamv? Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec nor gengh nyei orqc. Laengz zingh wuov mienh muoz-doic meih mbuo daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo buatc naaiv gorngv Saadaan hiuv guaiv mienv, ninh maaih qaqv maaih lingc, mv baac Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv gauh henv ninh. Ninh oix zoux hnyouv ninh zungv oix zuqc naaic Ziouv, ninh zungv oix zuqc tov Ziouv, Ziouv nqoi nzuih ninh cingx daaih zoux duqv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, mv maaih mienv daaih yiem caux mbuo. Naaiv orqc, weic naaiv mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex mienv. Mv zeiz gorngv mbuo nyei qaqv, mv baac Singx Lingh nyei qaqv dongh yiem caux mbuo wuov. Weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex mienv nyei qaqv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv nyei qaqv caux mbuo orqc. Naaiv orqc, naaiv tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo gan longx Ziouv. Liuz mbuo ziouc maaih Ziouv nyei qaqv caux mbuo, mbuo ziouc haih maaih qaqv hingh jiex Saadaan hnoi-hnoi nyei bun mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv oc. Zuiz-mienh haih duqv njoux, weic sienx kaux Yesu. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Haaix dauh sienx Yesu, ziouc duqv siang-ziangh maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuqc mienv, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuc jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh mienh. Kungx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, haih fih yaac haih nzaaux nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuqc mienv, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。